Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi an'ama bi ni'matil iman, bi ni'matil hidayah, bi ni'matir Ramadan, wa bi ni'mati as-salatul isya wal jamaah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Sininna tomatoa malebbiki, silessureng malebbiki yang insyaallah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, engkaki pakengkai denre sumpajang sunna nennia sumpajang wajibta, maka itu adalah sebuah kewajiban. Nekia engka to pahangngi makkeda de naparellu to massumpajang sunna. Nasaba napahangngi makkeda iye waji'e sumpajang issa bawang, sehingga sumpajang issa memang najama. Pappada akkalebarakenna engka inrenna, nekia sekadar nawaja inrenna, nekia de namala bonus. Tega monro bonus itu ada pada salat sunnah. Kemudian, Allahumma salli ala Muhammad, salawat nennia mappassalama lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi engka mancaji akkacoereng madeceng nato salama lino, lebbi-lebbi pa akhirat mannennungenna Puang Allahu Ta'ala. Jaji, sitongenna ku agamata engka tellu kajiang. Itu sering kita dapat. Pertama, engka ritella yasengnge kajian keislaman. Kedua, engka ritella kajian ketauhidan. Ketiga, engka yaseng kajian ihsan atau kajian tasawuf. Kajian keimanan, gurunya disebut dengan murabbi. Kajian keislaman, itu gurunya disebut dengan fuqaha. Dan kajian tasawuf itu disebut dengan mursyid. Dan itu ada tarekat. Makanya mega tarekat itu yang disebut dengan tarekat mukhtabarah. Biasanya tarekat mukhtabarah adalah tarekat yang telah diakui oleh dunia. Dan itu tidak apa-apa laksanakan. Kemudian, engka melo urampe terkait masalah sumpajang mopa. Jaji ku ibahas sitongenna yaro sumpajang, makkeda Nabitta, "As-salatu mi'rajul mu'minin." Yaro sitongenna sumpajangnge miraja'na to mateppe'e. Makanya to massumpajang ibayangkan aleta to menre ku Puang Allah Ta'ala, to siruntu. Makanya adanna ulama fuqaha yasengnge sumpajang bimakna addu'a, paddoangeng. Jaji sininna lise'na sumpajangnge paddoangeng. Iya, Allahu Akbar kabira walhamdulillahi kasira paddoangeng. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Lebbi-lebbi piha paddoangeng. Subhana rabbi a'la wa bihamdihi paddoangeng. Subhana rabbil azimi wa bihamdihi paddoangeng. Attahiyatul mubarakatuh paddoangeng. Nasaba makkeda memang to panritata iyaro paddoangengnge engka ku sumpajangnge. Makanya sitongenna Allahu Akbar kabira. Tenya pole Nabitta iyaro, pole mi sahabae. Makanya wettunna ma'miraja Nabitta, de nakkasamang naterima sumpajangnge nennia bacae. Sumpajami naterima Nabitta, tenya baca, perengngerrami naterima Nabitta ku Puangnge, tenya baca. Iyaro bacae dia turun setelah Isra Mi'raj. Makanya, wettunna massumpajang Nabitta, massumpajang berejama Nabitta, Pak, Bu. Engka sahabat mette ku monri, "Allahu Akbar kabira," padahal degaga Pak Guru nabaca ro iftitah, "Allahu Akbar kabira walhamdulillahi kasira." Nengkalinga ale malebbina Nabitta, purana mabbaraselleng. Makkeda Nabitta, "Niga iyaro nabbaca Allahu Akbar kabira walhamdulillahi kasira?" Mette sahabat, "Iya, ya Rasulullah." Makkeda, "Iyaro sitongenna paddoangemmu wite 12 malaika natimpai babanna langie, nantarai paddoangemmu." Aga namassu Nabitta, nantarai sumpajang barakko naterima Puang Allah Ta'ala. Makanya Allahu Akbar kabira. Betul, tenya wajib ku lalenna sumpajangnge. Tongengngi sunna, nekia barakka'na mega koro, karena ada 12 malaikat mengantar salat kita untuk diterima Allah. Dan di situ rahasia sumpajangnge. Kemudian, urampe wenni riolo, Terkait tentang lise'na sumpajangnge, nasaba de'pa utama ladde kero. Yang pertama, memang makkeda ulama fuqaha, yasengnge sumpajang penyembahan kepada Allah, ya engke ipatettongi nasaba watakkale, yangngerangngi nasaba ati, nennia ifakedoi nasaba lanroale. Bettuanna aga? Iye tellu agaga engka maneng ku lalenna sumpajangnge, engka baca, tega yasengnge baca, "Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim," baca lettu mabbara selleng. Makanya, "Assalamualaikum warahmatullah," itu baca na ku laleng sumpajang, itu wajib. Nekia de'toni wedding tambah makkeda, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh," itu tidak boleh. Kecuali kalau kita salat mayit, maka salam kita itu dilengkapi. Ku massumpajang parellu de'na genne. Cuma mengucapkan "Assalamualaikum warahmatullah" ke kanan dan "Assalamualaikum warahmatullah" ke kiri. Ku massumpajang to mateki, ipalengkapi iyaro agagae. Ku sumpajang parellu de'ma. Itu ada alasannya dan itu ada dalilnya. Kemudian yang kedua, engka kedo ku lalenna sumpajangnge tongeng engka, tegena, engka takabbiri, engka ruku, engka sujud dan lain sebagainya. Iyanaro makkeda Nabitta ku sahabae, sitongenna engka to korupsi ku lalenna sumpajangnge. Baik, masela sahabae. Ya Rasulullah, tegena yaseng to korupsi? Iyaro de' nalempu lekke'na ku ruku, iyaro to de' nalempu lekke'na ku sujud, iyaro to korupsi itu. Iya. Makanya ku makanja batena pemerintah, asalkan mala agguru pole ku sumpajangnge, makkeda namu de' gaga mitaka, pajebani pakessing rokokku, pajebani pakessing sujudku. De' manitaka tauwe, puambi bang mitaka. Sitongenna iya, koro monro rahasiana sumpajangnge, Pak. Dan banyak dahsyatnya itu ku yalaki agguru iyaro sumpajangnge. Kemudian, iyaro sumpajangnge nafagguruki mito ku Puang Allah Taala. Contoh, mati lampui, natama wettu subuh, kira-kira meloki ga massumpajang subuh ku seddi rakang? Pasti de', maka de' naterima Puang Allah Taala ku seddi mi rakang. Maka musti harus dua, karena kita yakin bahwa de' naterima Puang Allah Taala ku seddi mi. Maka harus dua saya laksanakan. Maka salat mengajarkan kita mitoki ku Puang Allah Taala. Sininna tomatoa malebbiki, sula-sula malebbiki yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketiga, engka parengngerang. Iyarona parengngerangnge maladde parellu ipahang. Makkeda sitongenna agana yangngerang Puang Allah Taala. Iyaroga asenna lafalenna Allah yangngerang, yare'ga ciptaanna Puang Allah Taala. Nasaba mustahil ku wujudna Puang Allah Taala ita. Sama lebbannami Puang Allah Taala yangngerang. Iyanaro engka malaikat Jibril nautusu Puang Allah Taala menjadi seorang laki-laki, makkutana ku Nabitta, "Ma huwa ihsan?" Aga yaseng ihsan? Aga naseng Nabitta, "An ta'budallahi ka'annaka tarahum, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka." Ku massompa ku Puang Allah Taala, ku mello doakka ku Puang Allah Taala, bayangkangi muita Puang Allah Taala. Makkeda Nabitta, bayangkan, aga namaksud Nabitta makkeda bayangkan, sama lebbanna Puang Allah Taala muangngerang. Ajjana ale malebbina Puang Allah Taala nasaba mustahil. Iyanaro mega to malasa, mega to pusa. Wujudna Puang Allah Taala melo nasappa, na de' mustahil. Nabi Musa bawang melo makkutanai, "Puang, melo ka mita tappamu, nasaba iyaro ummaku melo ka maddawa, nasaba makkeda ummaku, de' utoppe dawamu, nasaba de' wita Puang Musa." Sehingga nelo Puang Allah Taala, "Eh Puang, pappitangi tappamu ku ummaku barakkoamma mateppe siba dawaku." Aga naseng Puang Allah Taala, "Sitongenna matanna ummamu de' nulle mitaka." De' nakkeda Puang Allah Taala, "De' yulle mitaka." Makkedai Puang Allah Taala, "Sitongenna ummamu de' nulle mitaka." De' nakkeda Puang Allah Taala, "De' nulle mitaka." Tapi alenami de' nulle mitaka. Makanya nurnya Allah turun ke bumi, turun di Bukit Tursina, matteruk akkamateng manengi Nabi Musa. Tapi Nabi Musa pada waktu itu pingsan, nekia umma'na mate maneng. Aga naseng Nabi Musa, "Engkede Puang, manekko mate ummamu, atammu, na iya, na ummaku iyaro." Makkeda, "Patuoka." Ciceng, napatuo maneng Puang Allah Taala. Dan di situlah semua umat Nabi Musa percaya adanya Allah. Nasaba magi agguru pole ri amatengengnge. Jaji, iyaro sitongenna parengngerangnge kadang memang malese, nekia iresengnge khusyuk siakkappa iye tellue, engka kedo, engka baca, engka parengngerang. Nasaba engka tau makessing bacana nallupai, makkeda siagani rakang onnaro, dua, tellu ka, dan lain sebagainya. Itu kadang malese. Karena memang ada iblis yang bertugas untuk menggombal orang yang sedang sholat. Maka di situ pentingnya kita menghalangi fi sudurin nas. Makanya aggurunna to panritata, ku meloki massumpajang, bacakan istighfar tiga kali untuk kita. Itu sebagai bentuk penghambaan kita kepada Allah, barakkoammeng iyaro jingnge melo gangguki, de nalesse-lesse parengngeratta. Sininna tomatoa malebbiki, suro-suro malebbiki yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, engka istilah tennya haddese, ada to panritami, makkeda sumpajang teppettu jenne telluka. Jaji sitongenna yasengnge sumpajang teppettu, iyarona engka seddi bab ku lalenna kitab Ihya Ulumuddin, engka narampe Al-Hujjatu Imam Al-Ghazali, itu bab tentang niat. Dia mengatakan bahwa dalam kitabnya, ku sujud paccappureng bayangkan alemu makkeda nitaka Puang Allah Ta'ala, bayangkan to alemu makkeda iya sujud paccappurengku upongolo. Nennia niaka mettoni makkeda ujamani untuk massumpajang berikutnya. Maka makkeda Nabitta, barang siapa di antara umatku berniat untuk melaksanakan kebaikan, ku mattengngangngi mate ro ku pallawangengngi dalam niat kebaikan, maka itu dianggap syahid. Contoh, massumpajang mageribiki, nasujud paccappureng, niaka makkeda meloka apa matu massumpajang issa. Kemudian de tarapi issa, mateki sebelum issa, maka itu adalah mati syahid. Karena kenapa? Ada niat untuk melaksanakan kebaikan dan di situ perlunya. Iyaro naritella yasengnge sumpajang teppettu. Bettuanna, aganna de pettu, niatna untuk melaksanakan sumpajang de napettu. Akan tetapi de nasala cedde mega to bettuangngi makkeda yasengnge sumpajang teppettu jenne telluka, faja massumpajang, faja majjenne. To fusa. Iya. Iyanaro to fusa ku de nassumpajang. Dan karena di situ pentingnya kita melaksanakan sholat. Mage ampena Nabitta, de naccue malaikat Jibril siruntu ku Puang Allah Ta'ala ku Sidratul Muntaha. Karena sholat itu de nawedding iwakili. De nawedding iwakili. Benengnge wedding iwakili, bae nyameng ji idi, makkeda massumpajang, ifodanni beneta, makkeda wekka dua ku massumpajang makna. Patuju toka loro, loka jokka galungnge. De nawedding, de nacocok, nasaba iyaro sumpajang de nawedding iwakili. Kemudian yang kedua, iyaro sumpajangnge engka kaitanna sibawa ana'e nennia tomatoae. Je kukkana ana', depa naballega bettuanna, depa nulle passerangngi makkeda tega makanja, tega madeceng, tega maja. Maka tugasta idi tomatoae, bahkan kewajibanna idi tomatoa paggurui massumpajang. Makanya dalam hadis, ku gennani 10 taung ana'e, ku dena nasumpajang, babbai, tapi aja mubabba nasaba emosi, tapi pukul karena paddoangeng. Karena di situ ada keberkahan. Aja na tacalla laddei, yang penting tababbai. Barakkommeng minge ku massumpajangnge. Barakkommeng engka wedding yappengowa ku Puangnge. Makkeda, "Eh, Puang, de nasuroka massumpajang ambokku." Makkeda ambokna, "Eh, Puang, pura usuro massumpajang, pura ubabba." Alena tommi tu de nasumpajang, jadi leppe'ni tanggung jawabta idi tomatoae ku engkani napahang ana'e makkeda wajib yasengnge sumpajang. Makanya, biasa urampe, ku temmae ana'e SD, temmae ana'ta MTS, aga je nyamenna ku fattama ku pesantrengnge. Leppe'ni tanggung jawabta, apa aja na tu makkutana ku iya, akkutanaki gurunna, manengka de nasuro massumpajang. Aga je nyamenna tu mappesantrengnge. Nasaba magi nana'i to mappesantreng kecerdasannya dua kali lipat dibandingkan pendidikan yang ada di sekolah umum. Iyaro batena to, batena paddoangenna anre gurutta, terutama di As'adiyah. Kemudian, iyaro sitongenna sumpajangnge ku mabbicara lise'ki, nasaba sitongenna ku mabbicara lise'ki, depa nawedding tama towi ku lise', ku depa nagenne syariat. Makanya engka syariat, engka hakikat, engka ma'rifah. De nawedding towi tama ku lise', de nawedding tama towi ku hakikat, ku de nalettu syariatna. Mega tau nappa magguru agama, matteru tama ku lise', bingung, makkeda tega moro dalelena, tuli makkutana dalelena, padahal nagguri. Jarang mabbaca kitta, jarang mabbaca bo, sehingga napasalamana tauwe. Makkeda salah ro dan lain sebagainya. Banyak begitu. Tapi tanya ku, Pak, tanya ku, ku seliweng kampung. Iya, banyak. Kemudian, sitongenna sumpajang itu Nurung Muhammad. Yasengnge Nurung Muhammad rahasia. Yasengnge rahasia, iyanitu ruh. Yasengnge ruh, niga ambo'na ruh, itu adalah Ahmad. Makanya, aga paddoangenna Nabi Ibrahim ketika, makanya ini sering dikumandangkan, ku tudangi pakkatobbai di Jumat sebelum masuk khutbah kedua, maka pengkhutbah disunnahkan untuk membaca Ahmad Abu Ruhillah Muhammad Habiballah. Iyaro paddoangenna pengulutta Ibrahim. Dan kapan orang membaca itu, maka mustahil doanya tidak diterima. Kemudian, sehingga makkebettuang iyaro Ahmad adalah ruhna rupa tauwe. Nennia Muhammad watakkalena rupa tauwe. Iyaro Ahmad eppa urufu, engka alefu, engka ha, engka mim, engka daleng. Alefu tettong, ha roko, mim suju, dal tudang. Jaji ku engka tau de nassumpajang, tennya tau. Nasaba engka memang na watakkalena ku massumpajang. Makanya monro istilah makkeda Ahmad massempajang, Muhammad mappassempajang. Mega to nasala pahang iyaro agagae, sehingga dena nassempajang makkeda, "Ka sumpajang memang nafancaji ka Puang, jadi de metto na melo assumpajang." Sehingga makanya tennya na sumpajang tappettu, sumpajang tappetta ni asenna. Sidang jamaah tarwih yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, engka narampe to panritata, magi ro asue mabbokka ku tengnga bennie, ku engka asu mabbokka, degaga bali ro asue, ku degaga bali gonggonganna, maka sitongenna iyaro asue mabbicara, nita lise nerakae, aga napau, "E Puang, sukkuruka mancaji asu daripada mancaji toka nasaba de nassumpajang," adanna asu, Pak. Jaji ku engka tau de nassumpajang, idi mani pahangi. Kira-kira matanrega derajatna daripada olokolo, jaregga marawa daripada olokolo. Dan itu pengkajianna to panritata ri tujunna adanna asue. Kemudian, dalam tahiyat akhir, sitongenna koro engka dialogna Nabitta sibawa Allah. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Assalamu alaika ya Rasulullah, upassalama'ko e suroku." Aga naseng Nabitta, "Assalamu alaina, passalama'ka Puang, wa ala ibadillahi sholihin, nennia passalama toi atammu iya engka soleh." Iyanaro engka istilah, korona monro dallele'na makkeda dua temmassera, tellu temmaliseng. Dua temmassera Puang sibawa Muhammad, tellu temmaliseng makkecei ata masoleh. Iyanaro monro istilah dua temmasserang, tellu temmaliseng. Kemudian terakhir, aga yasengnge jenne taluka? Mega to pahang makkedae, pajebani majjenne, nasaba purano majjenne, caccicami aga sitong. Bettuanna massumpajang, massumpajang alleppereng meni bana to majjenne. Aga yasengnge sumpajang telluka, sitongenna sifa nabicara yoro to panritata, sifa. Bettuanna, ku majjenneki laherenna ibissei tappai, hakikinna ibissei sininna perbuatangnge engka naodding nassolangi ro watakkaleta nasaba tappa, termasuk mata, termasuk temu dan lain sebagainya, maka itu dibersihkan. Kemudian yang kedua, laherenna ibisse limai lettu sikkue, hakikinna ibisse pangkokeng yang engka wedding nassolangi ri jarie. Iya wedding makkassele dosa nasaba iya jarie, maka itu kita bersihkan. Ketiga, ibissei ulue, hakikinna ibissei pikirang iya engka wedding makkasola ku lalenna watakkaleta, nasaba sitongenna iya engka pakkedo sitongenna watakkaleta pikiran. Pikiran lebih tinggi derajatnya daripada qalbu. Yaregga ati. Kemudian yang keempat, ibissei lahirengngi sibawa aje. Tapi hakikinna nabissei dosana aje nasaba pura pegau mappegau anu masalah dan sebagainya. Dan itu sitongenna yasengnge jenne telluka. Iyaro namassu, sifa namassu barakkomme wedding teddeng. Nekia engka melo upangolongeki sitongeng to majjenne gampangmi. Tapi engka wita sering keliru. Makkeda Puang Allah Ta'ala tu majjenneki ila ka'bain. Ibisse lima lettu sikkue, akan tetapi mega tau, kungkeni kerang, de memang nabisse limanna lettu sikkuna, tapi sikkuna mappamula limanna. Jadi kira-kira batal ga, Pak? Batal. Engka makkeda batal, mayoritas amegakenna ulama makkeda batal, engka to makkeda makruh. Nasaba magi aga alasanna to makkeda makruh, yang penting merica, nasaba hakikinna yang penting mericai. Tapi mayoritas ku makkeceku Imam Syafi'i batal yaro agagae. Wabillahi taufiq wassadah. Assalamualaikum